Malinaw, mabusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 44 minutos pasado alas 7 ng aga. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem, naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Erwin Borja. David Doliano, asin Erwin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Ay na si Makranta partner. Merry Christmas and Happy New Year sa kamusyatong mga parantaway. Inipan sino kami ko sa radyo si Dave Doliano. Ngunya na Christmas Day, partner. Good morning. Good morning, partner. Asin, good morning mga po sa tuwing mga pradangok dyan. Asin, Merry Christmas sa kabos. Magkairibahan po kita sa laugning sarong kuros may kamangat. Yan, Disyembre 25, paabutan taning Merry Christmas and Happy New Year. Sa tuyang mga kaymanwa, may mga ninong, may mga politikong nagduduro lang ngunyang partner, may nagrekurida po ngunya na maarahit na mamasko para sa kaugmahan ng ngunya na aga. Kumusta po ka mo dyan, si mga nagkapuruyat, si mga namarta pa lang, si mga turog pa, si mga basog pa. Nagsisiran makananda ka subanggi. Merry Christmas. Sayang ka partner ka subanggi. Ay, pareho kan kadaklan na Pilipino, tiri-tiripon ang pamilya. Kaya, araw baga kita kaya ng mga Pilipino, basta Christmas. Na tiripon, na karakanan, iristoryahan na magdamlag. Oy, para po naman sa may mga greetings na ay gusto niyo palayugan ng greetings kung kamo kung kampanahon mabakal pa kamo ning Christmas card o send pa ning telegrama ay ngunyan sarong text lang pili ka mo mag-text sa 0921-748-0345 para sa indong greetings sa mga mahal sa buhay. Pwede man na kamo mismo personal mag-paabot ng greetings sa sendong mga mahal sa buhay. Paabutan ko ng Merry Christmas si Panugangan. Nagantaboy ko niyan digdi sa tuyang programa. Pati naman si Bayaw dyan sa Santo Niño, Piña Francia, Avenue, Naga City. Yawang kami dyan kasubangi. Kaya Merry Christmas po and Happy New Year sa inyo ka, boss. Tama lugod, nagsisiram na kan sa mga pagakan kasubangi. May edad na palang partner, talagang tutugar ang sabi ng Christmas ngayon sa mga akilang. Pag may mga edad-edad na, dawa, luwagan mong kadakol na kakanon, kuya na. Iniislab ng kakanon. Kunday, baka maglangkawan sa imong sugar, high blood. Ilon mo, ang salit ng mga aki, maguli kang may darakang litson. Litson manok o litsong urig o ito man sa rubagang parabalding fried chicken na usong niyan sa McDo o sa Jollibee, magbakal kakadto, ay kung mga akin tirong kakarimungbungan ay kasudma, de ko lamang na tayo pananamitan partner sa kasiba man na mga pagkakanta, pero delikado yan. Ang gurang dahil nang gayo, kuyan, dahil nang gayo ganadong kumakan. Pero pag sa handaan, dahil ka para sabing dahil ka napapakakan. Saka mayo ka pag namit, pwedeng durulagang ka. Kasunma da sinagkakaperang taga-radyo, nagtuturnugan, isya doon yan inot na kakalinturahon. Isya doon yan inot na sisipunon. Isya doon yan inot na mawaran ng pagnamit, delikado. Ay kundi,
si mga nasa lamesa puro murkon, tosino, mga masira na pagakan, relyenong bangos, relyenong pusit, relyenong alimango. Ay, Mayong COVID yan. mayo. Mayong nawawaraning pag-namit. Anas na masiram si pagnamit. Kaya kumusta po kamo dyan ka, boss? Sana nag-enjoy kayo mo kan sa inong Christmas. Oy, partner, kunan pagsabat pa lang kang Christmas, gigibuhon tama na iyo ang pagsabat ka New Year, ay mayong madidisgrasya, ta sa totoo lang, dahil ka matubod, ni sarong putok maya kung nadangog ka subanggi. Ano yan, Iyo man ang ganda, no? Matunay nung namaray si Magdamlag, tama ka kung araw kayan sa New Year's Eve, ay siguro, dahil dakol na pasyente dyan sa mga hospital, ay tama-tama pati, kaya nakikiulay man ang mga hospitals na mag-iwas sa mga aksidente sa paputok. Isipon mong siribot-sibot na sidakan, mga pasyente sa COVID. Tapos sasabayan man kayo ng mga napuputukan na ini yung mga nawawaraaning kamot. Talagang magiging busy ang mga personnel sa mga hospital. Pigalat-alat ko mga sound trip daw niya ako kung purtukan. Puprobaran kong dahil muna magtungka bago mag-alas 12. Tama-tama niya ako mayong uran. Marisipan noon kasod mayong rason na parasuan mga paputok. Niya kung may mga paputok yan, ni sarong putok maya kung nadangog. Siguro naka-standby lang si mga paputok, nanghihinayang na paputokon sa pagsabat kang Christmas, tagaro isusyo doon pagsabat kang New Year. Pero iko kung amigo na iba man ang idea niya, partner. Iko na ang mga putok na makukuha mo dyan sa YouTube. Ano daw ngaya kung iyan na lang ang patanugon na magkuha ka sa YouTube ni mga patputok, paulit-uliton mong i-dial lang sa imong cellphone. Marigaro yan kung may amplifier. Kung may amplifier, dahil man yan madadangog sa luwas kanaro, ikasanan makakadangog. Sa bagay, yung mananggad na, igwakan na mga araw kaya na ko yan, Manila, yunog-yug ning linog. Nag-text si Darius. Abero Darius, magapod ka na lang. Kung baga yan, barita mong an Manila, yunog-yug ning linog, kasorin niya kasubangki o angon niya sa makusog na linog na matian angon niya na digdi sa Manila. Angon niya palang. Sa mga oras tayo kay po daning linog, si Darius yan. Si Darius, garuyaon sa linya. Darius, come in please. Ano yan, linog on Christmas Day? Oo, namatian mo niyan pa lang siguro mga 10 minuto pa lang ang nakalipas. Namatian. Medyo maluyaan yan. Audio mo, Darius, madali lang. Yaon si Jonathan Lopez para mag-rescue. Darius, come again. Hello Dave and Ervin. Mga 10 minuto pa lang ang nakakalipas kunya na pagkaaga. Namatian ang makusog itong linog ta ako nagkakape, nagdadalan-dalan ako kan video naka-live na kamo. Biglang nagyug-yug. Pighiling ko si kuyan sa tubig duman sa pitsil. Ay naghihiro talaga. Namamati ngunyan bako di sa may area kan Taguig and Makati namaning paglinog na iningon niya na pagkaaga digdi po sa Metro Manila. Mayo pang ipinapaluwas na kumpirang kusog sa ang pinakasentro kaining linog. Pero sa eksperyensya mo, mga pirado yan, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay mati siguro mga 5 Dave meron igwa. Kuyan, talagang mati ko kung naliribol. Naglinog ko niya na pagka Mayo man nagpapanik dyan sa kapalibutan mo. Mayo, pero may nagruluwas, may siguro parti na kan pag-reparo maninda, hilingon, ngunya na pagkaaga, yun na. Ang sitwasyon ngunyan, mainit din sa Metro Manila, pero ang tao, normal na maray, ang sitwasyon, bakong araw ka mga nag-aging. Hello? Ang tao, oo, Dave. Sige.
Oo, iyan ang sitwasyon. Padagos pa kung mahanap din mga impormasyon ngunit na pagkaaga kung saan ang pinaka-sentro kan pagyugo-yugo na ini di po sa Metro Manila. Pamientras, Dave and Ervin, Merry Christmas sa indong duwa sa situya mga parang. Oy, kumusta? Nakadalang ka sa Facebook Live? Nadalalan ko pa kamo ngunit na pagka. Oy, pag nahiling mo ako, si Ervin, tahaloy ba kitang na nagkailingan? Ano man nasa isip mo? Ay, sabi ko, ang kapugian, dangan ang pagiging lalaking kuyan, pogi, pagiging pogi, yaw na maray, sa indong duwa, kaya maugmang Pasko, sa indong duwa, ngunya na pagkakasis ito yung mga. Darius, kumusta si kuan dyan, si New Year's Eve? Kumusta ang Manila kan suod ma? Busy-busy ang mga market. Kasuod ba, grabe. Si Tintang mga miyembro kan Special Action Force na ipinadara duman sa Divisoria. Halos natahuban lang ito kang kadakol-dakol na tao na nag-aaragawan sa pagbakal, makabarato dyan sa Divisoria. And digdi sa may baklaran sa siyudad kan Pasay. Halos day na nasisitar itong tao na grabing maray sinagdagsa naman po sa Divisoria. Kasuod ma, tangon niya na pagkaaga si PNP Chief Sinas dangan si NCRPO Chief Adanao inot na pinagbisita dinda ang Quiapo Church. Nagsimpasinda ngon niya na pagkaaga. Dangan pagkatapos duman pigreparo si tao dangan nagpasyar pa din sinergi sa may Luneta. Pighiling kung kumusta ang mga kababayan niya to, pero sa Luneta kulang ang tao binawal si paglaog. 1,000 lang na tao ang pwedeng maglaog, dangan may oras na pwedeng maglaog diyan po sa Luneta. Alas 5 nin o alas 4 nin pagkagang alas 9 asin pagkabangge. Alas 5 man hanggang alas 9 nin pagkabangge. So yan ang sitwasyon. Ipadagos kong ipamonitor ining nangyaring linog ngunyan di po sa Metro Manila. Dave and Ervin. Oy, Dar, kumusta si Mrs. mo sa mga igin mo? Kumusta? Ay, yaon digde, kairiba ko. Kami kasubanggi, simple lang silunuto ko, Dave and Ervin. May 10 stick man ako kang chicken bar yung pig ihaw-ihaw, nagluto manin na kadikit na palabok, dangan pig luto ko manin ng ribs na kalderetang kadikit. Uyusan naman yan, Dave. Dangan may prutas. Uyo man si. O yan, international cook pala na dahil naman nagaparaluto ni mga pambira, mga kuyana sana palabok. Oo, mga palabok lang, Dave. Parang kyan, tapos Pasilo niyan, bubugtakan mo sa naman yan ng tinapa. Ha? Dahil na nga ako nagamit din tinapa, pero talagang kakaibasin na manamit. Si pagkaluto tatangani, sabi ko, magustuhan kan mga aki, ngunya na aga sa pag-celebrate. Una ko lamang mabanggit ka ng pambihirang luto gibuong ko man sa kuyan sa New Year's Eve. Ito palan barbecue man sana. May itetext ako sa imo kakaiba. Sige. Dapat permiladang insiladang kamatis. Ayo. Sa tanganing ko yan. Oo. Ano yan garo mga sabukid ang luto mo? Yun lang yan. Mga simple lang, Dave, na kuyan. Luto, pero maigo ako sa mong itataw pang ibang mga bino na lutuon ta dyan para kuyan maging maugbaan sa tuyang hinalingang balik ko dyan sa sinad kag naga. Dave and Ervin, yan sa kuyang karagdagan na informasyon at dyan mabalik ako. Reparonggo kung ano ang mga danyos na nangyari digdi po sa Metro Manila katagod kang nangyaring linog ngunyang palag na pagkaga. Merry Christmas agabos. Gusto ko okay. Salamat Darius. Yan ang sa tuyang international cook na Dabarkad. Saka nag-report panungod ka na linog duman sa Metro Manila, partner. Pero dahil na matidigdi, ano? Pero pambihira ang mga introduction mo kay Darius. International cook. Pero mga kamatis lang magana ng ugta, mga insaladang pako. Palabok na may tinapa. Yan, ang bira. Yan, matiks na siya kan mga pambirang luto.
para po maadalanta sa kamanamitan ta. Merry Christmas na lang, Happy New Year sa gabos niya itong mga parantabay. Merry Christmas sa pamilyang Balindan dyan sa Caraya, Naga City. Dyan sa Erinutan, sa may Balata, sa Zona 6. Papuntan taning good morning. Sa ropang pag-iriba sa lawas. Bangon Banwan Report. Panuntaan sa rupang report hali sa tuyang mahihigos na reporter sa luwas maski nga ni ngunyan makahugak bagata Christmas sa Christmas. Anong dali niya ni Danny Aureos? Danny, come in please. Merry Christmas, Santa Claus, Irving Bura. Asiman sa rupang Santa Claus, Dave Tuliano. Thank you. Paano piniduman sa linog sa Manila, nagpaluwas na nin initial brief report ang tibok sa pagi ni Director Renato Solidum, tectonic earthquake with sabiyon hararom. Nasa 74 kilometers ang rarom kan nangyaring linog. Ang una na agad ay pala naaloy, nasa magnitude of 6.7 tectonic earthquake. Pirang kilometro, pirang kilometro rani, taros ning pirang kilometro? 74 kilometers. Ayo. Yan ang inapod na tectonic earthquake. Sigon kay Director Renato Solidum, kan PBOX na tulis man nagpaabot din report kan sitwasyon mo duman sa Manila. Hindi pala nasabi kan Director, pag ararom or 6.7, ang darakulang building o langkaw na building, garo nagduduyan. Kunyaon ka sa baba, ukuyaon ka sa taas, nagiling ka sa baba, talagang mahangog ka kang kamugtakan kang building. Kung garo kang pigduduyan, mayaon ka sa pinakataas na building. Kaya sa ngunan, pigdahalat niya pa ang iwa pang report na ang sentro kalinog iyo ang probinsya kanda Batangas. Pero ang saro sa pinagpaluwas na impormasyon sa publiko, panin peligro sa magsulod tsunami matapos kan tectonic earthquake ngunya na aga. So, Dani, an kusog kan si Linog, 6.7. Almost 7 tectonic earthquake. 74 kilometers ang sentro kani iyo ang province kan Batangas. Ang source niya iyo ang pinaluwas na inisip na report kan PBOX sa pagi ni Director Solidum. Merry Christmas sa Nagabos. Ini po si Danny Aureos. Salamat Danny sa follow-up. Ako nasusugong palang partner, hali sa layer. At ang kinabambaga, 3 layers yan. Hali sa, hali sa pinakaibabaw, ang kinabambaga, si crust, mantle, core. Ang core si pinakairarom. Dahil ka daw ma-imagine ang rarom na 74 kilometers na kakaykayon mo. Diyan sa rarom kandaga. Di grabe ng rarom ka yan. Sa yan, sa mantel na yan o sa core na yan. Ang nagatinambak, garo mga 30 plus kilometers. Di hararom naman. Duwang doble kang kinalot mo pa rarom, Kaya nakakangalas. Sana dikit man ang danyo, sa araman sa totoo lang, kan an aki kuya pa dyan sa Manila. Pero misal kung ito bagang pigpapara, labo-labo ng sabihon, ang the big one. Pero misal kung hadit, lalo na kung sa imong partidaryo, naka-star dyan sa mga high-rise condominium, naghadit na. Garo man kan dekada 80, itong Skylab na tandaan mo to. Itong iyang Skylab na laboratorio kan Amerika kang kinaban na yaon sa orbit. Na nawara naman niya tuning control garo junk na
mararatang yan sa kinaban. Ay sigan tiringag kan tao, may mga nagkagardan katitingag ta, nagkaurulog sa labot. Oh. Pero dahil man ito nangyari, oy mamuli, tayo daw kung kadait kang pigino mo yan, pero masira may halo digdi sa tulak angin, ano? Ining tulak angin, salakan ta daw ning rice cookie. Rice cookie. Kung ano an... Nagbaskog ka Ay, na, masira. nawara pan duro sa tulak mo. Masirang pala ng kombinasyon kan rice cookie sa tulak angin. Igwa na kitang 2 minuto, makaagin na las sa 8 ng aga. Paabutan ko ning good morning si Unang Siyas dyan sa San Roque, Camaliga na, oy tama yan, nagsisinigang na bangus. Oy tama yan, tapuro no sa nakita karne. Dapat nga ni asal-asal sa naning tinapa, asal-asal ling tuyo, may kamatis. Dangan ang maluto mo, masiram ang pakaunog, o yan ang pampahali ng umoy. O kung naman gulay na kalunggay, di magparaguta. Inalsuman sa ng kalunggay, masiram na yan. Sa katakon, arog kasun man nasabi mo nga ni, pwera kan mga ginutaan na gulay, undessert pa, buko. Oo, talagang ko yan. Talagang nakakaumoy na. Igwa na kitang 4 na minuto, makaagin na las sa 8 ng aga. Adigdi po sa Reading and Tandem, siging tanogan sa tuyang cellphone. Dave, good morning, Merry Christmas. Anong labanan? Naghahapot kun baga, ano ang labanan? At yan po, mabalik kita sa Reading and Tandem, manap buhay lang. Gusto ko, okay ka. Despite po kang mga crisis na pinagdaanan ta, COVID-19, bagyo, earthquake, gusto ko pong i-greet ang gabos na mga Irigenyos ng Merry Christmas and a Happy New Year. Daita lang po malingawan itong mga preventive measures, protocols, magsunod po kita, tayaon pa man po itong pandemya ta. Magkasararo lang po kita, magmahalan kita, and again, Merry Christmas to everyone. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ng sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. My dear UNCians, our light must shine brightest in these dark days. The true test of our fortitude is how we rise up to build and redeem our hopes in what the future holds. UNC is igniting the spark of hope to rekindle the joy that only Jesus brings. Let us join hands and seize the true spirit of Christmas, Jesus, the center of the celebration and the reason for the season. UNC is delighted to join our sister schools in the Ayala Yuchenko Group in igniting a spark of hope. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City.
sa tahaw kan labi-labing kasakitan. Sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan, asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso. Maugmang kapaskuhan sa kabos, maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod ang satong bagong taon. Inipoan sa ilong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre ay yun na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene De Asis asin ang gabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldimoro, nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar, prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Gusto ko
ko. Okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Palagos ka na Ready in Tandem, makonsulta pala na ko partner kay Papa Bert de los Martires. At yan sa alkalde sa kusina, dadangugong ko kung ano advice niyang luto. Intiro ba kitang puro katatabaan, nag-aagi kita sa mga malalanang pagakan. Dapat medyo mabalansi. Kaya at yan sa alkalde sa kusina, anong pinakang practical na luto, partner? At ang aning mahalian umoy, maibalik ang natural na appetite ka ng mga Pilipino sa pagkakan. Sa programang alkalde sa kusina, kung ano ang i-advise niya. Siyempre, balik naman kita sa mga sinabawan na sira. Yan. Kinunot. Yan. Mga gulay-gulay. Tama-tama yan. Tanganing bakong puro na sana mamantika. Sa tuya manamitan. Si Mario Dinido, nagapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year sa sayang barkadang si Nestor Seyas. Kaya si Nestor Seyas, pinapalayugan ng Merry Christmas and Happy New Year ni Mario Dinido kan Sabang, Villa Pulintes, Naga City. Yan. O saka paabotan naman partner nin Christmas greetings sa ito yung mga amigong mga bangkero digdi sa Naga. Kahit ito pag mga bangkero minsan mga may edad na ini mga hubin. Pero inagpapadaralagan kan mga darakulang bangko digdi sa siyudad ni Naga. Ang primero si Bob De Vera and family. Tapos si Jovi Alvarez and family, pagkatapos si Rene Tapel and family. Merry Christmas sa Saindo ka, boss. So, paabutan ko ba ng good morning si mga bakiro, si mga nag-atama ng itik, pato na may mga palubog sa mga among, palubog. Ialaw si Lima na magsuway sa palnata, gugulgulan duman sa inutang kansapa. Yan, yung mga bakirong may palubog sa sena mga tama na itik. Bangon Banwan Report. Kanutaan sa ropang report, halin sa Luwasya, on sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Okay, thank you, Ervin. Thank you very much. Marina pagkaaga. Pero bago yan, mapabot man ako sa indong duwa ng Merry Christmas and Happy New Year. At yun man pati madigdiw sa mga kapulisan sa Naga City Police Office dahil ang asangon yan igwasindang sa mga naka-duty masingan pasong Pasko naka-duty pareho taman. Hil, ano ang wish mo sa mga barkada ngunya na Christmas? Wish ko sana good health tapos makasalbar na kita sa pandemic niya para maging normal na. Yan. Okay. Dave, aram mo kaso banggi, nanutaran ko, nagaro, dahil gayo, mayo kung nadangog na nagpaput naman sa lugar na kinakamugtagan ko, garo dahil gayo, pigkagat si mga paputo kasi banggi, Pero, mahagad kita rin. Iyo man talaga garo yan, pigtatarago lang. Iyo, baka sa December, sa 31, gagamitin na matanga, Pero makikita ng assessment sa Naga City PNP, particular na sa tagapagtaram, kung itong pagsabat ka New Year, Pasko, Kasubanggi, na kung saan sabi nga rin, gano'n naging matrangkilo, mga kalitan mo niyan si Police Senior Master Sergeant Tubi Bonggon. Sir, good morning. Si Dave Juliano, saka si Ervin Bora. Morning, Dave. Boss Ervin, good morning. Opo. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas. Merry Christmas po. Ano po, dahil man ko yan, dahil man sinibot ang nag-PNP sa pagbantay Kasubanggi. Relax na maray. Actually, pidgo ko yan once in a while nag-aapod ako sa mga stations. Iwa na kitang na police stations bagay di sa Naga. Punpa kan Subanggi alas 9, hasta ngunya na pagkaaga. Sa nakalipas na pirang oras na iyan, ito nga ning kamatangay, ito bagang pagsabat mismo kan Kapaskuhan, December 25, matanga. May nadangog man ako naman sa lugar may nadangog man ako nagpapaputok, pero bilang lang sa muro, sabi kayan, bilang lang sa muro, maluyahon, very peaceful talaga. Mayo kitang nanutaran na kadakul-dakul na festives,
Iguaman, kada pamilya lang, mayo ito bagang nagkakarantaan na todo, mayong parartihan, gustong sabihin, makulang generally peaceful ang Notaranta, as far as our assessment so far, sa mga... Mayo po ko yan, na mayong pig-respondihan na karibukan sa barangay, iriwal ka na magkataraid, saraksakan, buruntulan, kasubanggi. As in, sabi ko nga bakulang generally peaceful, kundi masasabi ko, totally peaceful, very different kan mga nakaaging mga taon. May padikit-dikit nagpapaputok, sabi nga, dahil tamahali na nag-iinuman privately, pero mayo kitang kaguluhan na nanutaran. Mayong ito bagang nagpabarlater ng ulingan sa may bururat, may suruntukan, sirimbagan, mayo. Ano po sa Karkulusyanta, ano ganitong sitwasyon, iyo man yan mangyari sa pagsabat ka New Year? Ang New Year, expected ka yan. Kung halimbawa bilang lang sa muro ko si nadangugtang mga paputok, baka magdagdag man mga madubli man yan. Pero ang sa kuyang expectation ka yan, ninuli nga nita nakanood na. Primero, nakanood na sa tuyang mga kababayan, ang mga taga-Naga. Pandua, mahalo na talaga ang mga paputok. Pantulo, mahalo ng mga barakalo na pagkakan. Mas pinagmarahayan sa tuyang mga kababayan na i-prioritize ang paggastos sa ng kwarta. Sir Toby, sa ibang issue, kumusta po ang sa tuyang mga kapupulisan na nakaresibi man in Christmas bonus, 13th month pay? Ang sa tuyang kong kapulisan, kaya po ba yan, taon-taon, hindi ko kitang ko yan, end year bonus, equivalent sa sarong bulan na base pay. Pero itong mga iba pang mga kadagdagan, halatong po, sa bidaan, ay ko pa manailing sa kuyang ATM, ikaw daang may 5,000 lang naglaog. So far. Pero yan, kaya man, awad-awad man, mayo kitang rason na maghanap pa ng ibata, ang inok na ang sweldo dakula na. Pandua, gabos man na benepisyo na itatao, kaya mayo kitang rason na maghangad pa, ng iba. So, perming high moral ang sa tuyang mga kapupulisan, Sir Toby. Pag-abot siyempre sa kuya, sa financial matters, kung talagang bako kitang maluho bilang mga pulis, sa hiling ko, awad-awad na yan, enough na yan. Sabi yan, it will suffice all the necessary needs in our daily life. Kung talagang saro sa nanagum, kayang-kaya? Ay, maski. Pwede man. Pwede man duwa. Oy, Sir Toby, duman sa mga pulis na tinugutan na magbarakasyon, lalo na itong na residensya pag-harayo sa destino, paano man sila nag-celebrar kang Christmas? May kanya-kanya kitang paagi. Actually, dahil man kita pinagtugutan talagang, itong mga kuyan, tayo kitang kinaanan man si kuyan, binanga ta isa sa Naga City Police Office, binanga ta sa tulong grupo. Gustong sabihin, kung igwa kita ngayang 15 pulis, kung babangaon ta sa tulong grupo, si sarong grupo lang ang in a given time, ma-break, o gustong sabihin mabakasyon. Gustong sabihin, si 2/3 kayan, pwersa mangyari na aktibo mangyari na ma-duty. Gusto sabihin ba kung banga-banga, mas dikit pag banga-banga. Kaya yan, si mga mabarakasyon, lalo na si mga outside Naga City, outside region, pinag-discourage pag patuloy yung liderato na kung po pwede, kaya nang na magpurulit sa anytime. Kasi Christmas break ako, pero aral daw mangyari ko nagtatrabaho. Christmas break ako, araw kayo nag-formation mangyari kita, hindi, nag-accounting of personnel. Kaya pinag-discourage yan sa tuyang liderato na anytime, any moment, pag kayo po ng presensya nila, mas pinaka-break yan, pipa-apit sinda for accounting. Opo. Thank you, Sir Toby. Opo. Merry Christmas lang. Back to you, Il. Merry Christmas, mangyari. Okay, ayan, sabi Dave, ayan, ang naging adjustment kang Naga City PNP sa pag-assist ka na tagapagtaram ka ng PNP Naga, si Police Senior Master Sergeant Toby Bunggon. Dave Irvin, ang balita mong tangian, karaman sa tukan, Rice Coffee, 14-in-1+1, iniman si Hill de la Cruz, para sa Radyong Balansyado.
Salamat dahil De La Cruz. Oy, salamat sa assessment kan PNP Nagata. May mga naghapot. Kumusta man niya? Si nakaging magdamlag. Basado po sa report kan PNP. Mayo da partner nagbaralatiran ta nagburuntulan, nagkaburat. O mayo nagbaralinghaw. Mayo ning namasa. Mayo ning nagkaingon ng karibukan. Garoan inasikaso lang si pamanggihan kaso banggi ano. Bako sa nabagang peaceful da kundi totally zero da an kuyan an mga datang insidentes ay kun iyo man yan mga pigdadarang karahayan kun minsan kam pandemic tan tao talagang nairistambay sa harong na mamantinir an katuninungan. O tama-tama yung pigsabi mong yan na kaso banggi. Saka ko sa na-discover na mga Amerikano pala sagod ang mga Pilipino haros main ang pagkakaiba sa pag-celebrar ka na Christmas na ita. Dumambaga sa Facebook may mag-ama na Black American. Itong ama may kaput-kaput placard. Bakal lang nga kamo ng Christmas tree. May duwang Christmas tree duman sa kuyan. Sabi ka itong ama, uli nang kita nita. Mayo man niyang nagbabangkay ng Christmas tree ta. Uli nang kita. Tsaka antang niya pa. Maanang niya ta. O maalas lusin nang niya. Maanaman niya sa agang niya. Maanaman mabakal kayo ni. Ipailing mo kasi pitaka. O maangan niya kita ni sarong dolyar siguro. Duman sa pitaka. Mas maring dahil na lang kita mag-celebrate kang Christmas. O sabi man si Aki, ang Christmas nga pa dahil ang hulugan na makwartahong ka. Basta nga happy ka sa ka maakang namamati, meaningful ang Christmas. Kaya naisip ko, pareho man lang palang partner, ang kano sa godang Pinoy kung mayong kwarta, pareho nag-iisip na dahil nasa na magsilibrar. Ay, partner, sa kuda ngunya na panahon na may pandemic, bako sa nadigisa to, ang gulpian nag-tirios na nagkawarar ang trabaho. Maging sa ibang nasyon, Amerika na mayaman na gulpi subot na mga oportunidad, ay piro mo niyan, kadakol mga tao, sangkod mo niyan nawawaranin na trabaho. O isa ka ang alas daw, kung ngunyan sa nagruluas yan sa social media, inda kung may nagpapropaganda man sa Amerika na gustong rauton na ni Mayan sa kinabahan, maghiling ka sa Facebook, maanang ibang pigparapahiling. O, dawa dyan sa YouTube, dyan sa TV mo. Maanang pigparapahiling itong mga Amerikanong mayong harong na kadakol pala nag-i-restar sa Irarum Kantulay. Mga homeless. Gulpi ka yan? Sa Irarum Kantulay na tinawan ng card na i-ribay din ng kakanon, ipapabakal itong card na mas barato, mabakaling alkohol, mabakaling sigarilyo. Ilalo nang day maitago yan, ang mga homeless, ang gustong istambayan, mga syudad, mga yaong sa syudad, dabusin na ka mga pura-pura, ay karahayan lang tapag nagpuo na partner an winter, gulpi ng kuyan, pura kang gobyerno, igo mga civic organizations na nagpo-provide sa indang shelter, na burukas na itong mga pwede nindagusan na may mga katri, tamong. Ay takon mayo, kurod sila dyan. Makukurod sa lipot. Gano'n niya ako, may mga kalaban man ng Amerika na rinarautan imahe ninda. Ay dyan sa Facebook, may nang ibang pinahiling itong mga homeless na mga Amerikano. Ay tapusun tan nga issue sa Linog, ano. Totoo pa lang kayang partner, 6.3 ang kusog. 6.3? Kalatagan na Batangas ang sentro. Kana Linog. Ayan tapos ang tanong isyong ini, 6.3. Makusog-kusog yan. Ang nasintro po ang Kalatagan Batangas. Siguro arat yan may update kita kung ano nangyari sa mga lugar na yan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguana kitang 27 minutos, makaagian alas 8 ng aga. Bangon Banwan Report! Kanong tapaan sa ropang report, halik sa luwas, yaon sa linya si Ernie Marfil. Hello, Ernie. Okay. Dave, good morning. Good morning po sa mga ninyo. Merry Christmas sa mga... Oy, Ernie, kumusta ang Christmas Day kan Love is Blind and Lovers Cannot See? Ay, pero mo nang ma-celebrate kita kaning Christmas, maugma. Kasi kitang itago ang totoo. Yan ang totoo, maugma. Yo. Yan. Nagtakan bigyan celebrate ang Christmas, lalo na pag New Year.
Pariyo man kinaran. Anong mga linuto ni Mrs. Ernie Kasubanggi? Ay, parimdihan sana. Ang spaghetti, tama na yan. Manok, tapos cake. Araw mo yan, naka-Christmas ako ni kami ko si paring Ed Lingtaw. Inupiran tulog kita ni Purting Pamakawan. Kaya okay man. Oy, Erne, unya ko lang na-discover na ang mga late bloomer pala, dakulang bagay. Tay isipon mo kan mga soltero kita hurubin, dahil ka lamang nahiling nagkarakras, nagkaigwaning interes. Ay kung kasi rin nagkaedad-edad na kita, saka mo nakuha mo ang mistisang forever, ha? Dapat palang dyan, puhubayan yung nakakita. Dapat pala na dahil mo na magparahiro, halaton mo mag-50 ka bago ka ma-in love. Ayun o, akala nyo ba yan? Pambiran. Mapun na pag 20 years old. Mapung ka ko yan. Pag 40, mapung ka magparpapilab, 40. Yun naginibo ko eh. Buman gano'n ng sekreto, kaya pagpatak ko pag New Year, baog ba kita? Okay na, no? Baog ba kita? Pag-aaral ka ng mga istorya mo, mag-i-inspired man kita kaya. Anyway. May Ernie, may naghahapot pati kung tano data araw ka ang mga hapot ni Dave. Sabi ko, si Ernie kaya tiripong kami kan sarong aldaw sa sarong meeting. Ay iniba ni Ernie an sa iyang agom. Misis niya. Ay nagkangaralas yung mga taga-radyo. Ang kaibahan ni Ernie magayon. Ay de ko ni aram na misis to ni kuyan ni huna ko finance officer kan ko yan, Cabral Bicolanja Supermart. Una ko finance analyst kan Cabral Bicolanja Supermart. Ako magayon kaya ng babaeng niya. Maray magbulos, pino maghiro, saka ako yan na maray, attractive na maray. So Ernie, kang agum palan to ni Ernie Marpil. Ang sekreto dahil man palang kaipuhan magpara nos din lotion para makaagom nin magayon. Kinungisin na lang din bago sa inyo. Oo. Sabi, no? Kuya lang yan. Pero talaga yan din man ako. Ano talaga yan? Yan ang data mo ng pipili. Kaya lang naabot talaga eh. Ito man sa iwanan. Kaya araw ngayon kaya. Bueno, hindi sa kanya ko naman San Fernando ang ulit na pagkaaga. Inagihan ko mga police station. Adas matunino, mayo po ito. Ito mga barakol, mayo. Yan ang karayan, yan ang hindi sa libanan, pag-aano ko naman na abay. Pareho man ang sitwasyon, abot sabihon, kansarong Pasko, grabe ang ribok. Talagang purutukan na pa yung gusto. May motor na pinatanggal ang Silencer. Tapos burong-burong tanah. Itin garo mayo. Si iban mga paralagadi. Paparuab ang tawin ito. Yan. Nagugod ng lato. Pero yun mayo. Siguro niya ako, talagang sinunod na ito sabi, kung mapurutukan, igilid mo na. Tapos, haranda ka na sana. Mayo makakainin ka ng video okay itong mga party-party, pero pamilya. Duman na rin siguro na buhos yung mga harandaan. Kaya, yan ang kaugmahan at least ang pasunod. Sinunod talaga, naging matuninong ang Pasko, naiwasan itong mga firecrackers. Kaya okay ang mga police station. Dawa ka sumangin, winarak din ang mga tauhan, pababantan talaga ang pagpurutukan. Pero si inaasahan dahil nadagos. Kaya yung dakol na trabaho si mga police. Yan. Hindi po sa satuyang sakop sa Segundo Distrito. Pamplona, lalo na matuninong man ang Pamplona. Sa connecting sa Manuan kang Libanan, matuninong na. Sila minsan talaga karakanan na sana. Ano gano'n yung amigo ko ngayon? Si Parang Ed, na nag-asin sa Ed. Greeting doon sa mga nagdadangog. Si Edlingaw. Hello mga inaga idol. Thank you, Ed. Sana kumukultur siya. Ano yan, kaya gusto ko nagpasirman sa kulig ni idol si Manuel ni Martin. And gusto ko man pakabot sa mga
milyon-milyon yung karanasan dyan sa stasyon na Merry Christmas. Ano man si reaksyon mo kan bigla kang tarakaw ni Irma Marfil? Nangalas nga ni ko, idol pa, baka nga ko, bill na naman ini. Ang una ko, may dardara kayong kapiling amigo ko, ang una ko bayadan. Pero may mga natada pa mang kasubanggi na pigarampangan ni doon daw ito mga minulmulan na bagang tulang. Ay doon. Ang yung sabi digdi mga talagang reparar ko sa mga amigong mahabot. Kung makakapasir nga na kami dito sa kung sabit na kubo-kubo, welcome tabi. Thank you na lang. Ron, barkada ko yan. Thank you na lang, sir. Okay, salamat, Idol Dave Doliano. Salamat. Thank you, nag-aasin to na kayo. Ang luwag sa tuya, ang sipot, mga kuyan. Hura sa Tindarakol. Pero, ako sa mga kami, may anak pang mga dikulir. Nabisita ko niya pagdaan na nagigla siya. Merry Christmas. Merry Christmas na nagsabi din sa mga nagihinan yung lalo naman sa Butsurno mo, nagmamang kita na sa edad kang pero nagbumukang ko yung gitarya. Baitihan. Garo ka ko yan. Garo ka pigiling ko, nalagon mo niyan. Garo tambis. Susunod ko, kasi medyo ni parang Ed, sa pagpingkian yun niya na pagkaaga, sabi ko sa yung residensya, ako na sa lulubot, sa Cebu, nakabot ako din sa yung pagkaaga nakahapit. So, yan dito sa tuyang greeting, hindi po si Ernie Marquid. Salamat, Ernie. Oy, Quenindo, mantinironan pagiging magang nanghihinayang ka mo. Yan mag-recycle ka mo ka mga yan. Halimbawa ka nag-asal ning hito, nag-asal ning tilapia. Kadaklan niya partner, dahil man talaga nasisirot yan, ay kunya akong pasipayo, yaong pasidit na laman, dahil pag bahog mo na sayam, pwedeng gutaan sa kalunggay, ito nagum na kaya, ano? Ibangot, igutaan sa kalunggay, ay nagsiram na kayan. Pero bako naman itong mga minulmula na tulang na dahil na to, sa ayam na to, dahil na kung magsama sa ayam, ano? Sa ayam na to. Uy, kwenda partner, Merry Christmas, pading Ervin, pading Dave, saka sa indong pamilya, hali kibuni, Nabares, dyan sa Bumbon. Out pa manlugod na kamubuna si Buni, halit sa kamunduan, sa pagtalikod sa kinaban ka na sayang padangat na tugang. Sirimana sa iba pang mga text messages, adig dito yung programa, Dave, good morning, an maseram ko niyan, mag-alsum ning burirawan. Ay, siyang kita makakuha ning burirawan yun yan, Mag-alsum na ning burirawan. Sa lugar nindo, tanaluwas talaga ang burirawan. Ang burirawan, medyo masakit-sakit na makuha, saka an maseram kayong ginutaan. Bueno, iguanan kitang 35 minutos, makaaga na alas 8 ng aga, digdi sa Riding in Tandem. Mahanap buhay kita, dyan po ang sendong mga greetings. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap.
Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Despite po kang mga crisis na pinagdaanan ta, COVID-19, bagyo, earthquake, gusto ko pong i-greet ang gabos na mga Irigenyos ng Merry Christmas and a Happy New Year. Daita lang po malingawan itong mga preventive measures, protocols, magsunod po kita, tayaon pa man po itong pandemya ta. Magkasararo lang po kita, magmahalan kita, and again, Merry Christmas to everyone. Mga tugang, daina niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod ning hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ay, magmang Pasko sa labas. Ako po bilang alkalino, nagpapagod ako ni sana ang sabihan kapaskuhan maging maugma, matangkilo, asin maswag kita gabos. Alam ko na kadaklo kitang inagihan na makasakitan. Yaw si pandemya, yaw si mga bagyo na kadakol-dakol alagad buhay kita. Ipagpasalamat niya ito sa mga Diyos na kita yaon ngunyan, nakakairibanan, maugma, asin, inatubang ang gabos ng mga challenges sa buhay. Mag-ugma kita, maugmang Pasko sa gabos ng mga tagapili, asin gabos ng mga amigo, amiga. Salamat po sa inyo. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Masakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Kukuti-kuti-tap. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na.
Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya dai madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Padagos ka na rin in tandem, bago ka na sa ropang report sa luwas. Pasalamatan ko lang personal si Jonathan Lopez. At kasubanggi ko sa nanamut-butan, kisado niya ako ng maganda jacket na ini. Oy, ito pala si regalo kan sa kuyang manito. Si Jonathan, nalingon ng kuya na niyo, garo jacket ni Isbiril. Yan. Paabutan taning good morning. Salamat. Igwapa kita ng sarong report sa luwas. Oy, aratyang palan, maparapol kita. Dahil ko maghunang tapos na po ang parapol digdi sa OKPN. Bangon Banwan Report. Linya ni Dario, ni Carlo Baldosa. Carlo, come in please. Sir Vin, Sir Dave, good morning. Merry Christmas sa inyong dua and sa mga parantabay. Ngunyan pong pagkaaga, natangit ang pagkakataon na makaulay para pahayag kang 19th Infantry Division sa pagi ni Captain John Paul Villesa. Ng katagod, Sir Vin, Sir Dave, kang monitoring kang Puwersa Armada kang Pilipinas sa aga ang anibersaryo kang New People's Army. Makapunta si Captain John Paul Villesa kung kumusta sila monitoring, pwede daw mag-crear ng karibukan ang mga tugon sa kabukidan. Apisar na nasa katahawang kita kang holiday season. And kasaributan siyempre kang mga kababayan ta. Ngunyan na palaugo naman ang New Year So Sir John Paul, good morning. Live kita ngayon sa OKFM Naga. Diyan po ngayon si Sir Dave Villano and Sir Irvin Borja. Okay, good morning, Carlo. Good morning, Maya Dave, sa si Manny Irvin, saka sa mga nagdadarangod. Opo, kumusta? Merry Christmas po. Merry Christmas po sa inyo po. Kumusta po ang monitoring at sa aga pa anibersaryo na kan CPP Pay? So far, okay naman po. And then, as always, yung mga soldados ng Bigdi sa Bicol, pirmi man yan, naka-ready, mga continuous manggirarayang sa tuyang mga security operations sa lugar na. Para at least maiwasan pa ito bang mga nangyayari kahit ito na by history, although nag-declare ng ceasefire ang government, ining mga tugon tayo ini continuous manggiraray sa pag-gibo ng mga atrocity. Nag-issue mo niya ng safe conduct pass ang militar sa INPE o INPE sa militar? Sa tuya po, mayo po kitang inahalat pero I doubt na mag-declare pa ng ceasefire ang national government. Kung mapapansin po nindo, ang nangyayari ngunyan nationwide, medyo nasa na kita, nasa positive na momentum na kung saan nanggagana na kita laban ng PO sa CPP, NDF. So talagang sabi nga ikayan, dahil na pupunduhan hanggang sa ma-realize nila na kaipuanan nindang pondohon ng arms struggle. Pirang porsyento pa man siraan puwersa ninda na pwede pang ikatakot kan mga militar? Kaya naman po, igi sa Bicol, kadigito ng Maray. So, sa buong Bicol siguro, nasa more or less 200 plus na lang sa buong Bicol na yan. And then, nababawasan pa yan. Kung mapansinin ito kang nagkaraging bulan, aldaw, kada ko ng susuroko na
mga members kang CCG at the same time may mga kaibanan ng mga armas. So dakulaon na yan na indikasyon na nagluluyo na sinda, and very positive kita and hopeful na sana si iba magsuko ng padagos para matapos na ini yung 5 dekada ng problema sa sense. Inipong ko yan, ining pagluyakan, suportakan sibilyan sa mga katugangan ta sa luwas, nakatabang po ni para magluyan sa ng porsa. Dakulaon po. Actually pa ko lang yung mga tugang na yaon duman sa mga komunidad. Pati kita, pati po sa dakulaon po ang pasasalamat yung Joint Task Force Bicolandia sa mga friends sa media and other information agency. Sa iyo po kita ang nakakatabang para i-relay ang mga informasyon about sa nature ng CPP-NPA. So by that po, naaraman kang mga sibilan, kang mga kapwa Bicolano, kaya nagluluya po ang suporta. Sir, ang sabi na saro sa kinaluya kan o binaba kan numero kan mga New People's Army, iyo po ni naan kadakol na tao igwanan nin mga cellphone maging iyan mga rayaon sa bukid. Iyo po nga tama. Kasi kung sabi ko nga kung mapansinin do, kang mga nakaaging bulan, kadakol mga encounters na nangyari, kadakol mga nakakadarapok ng mga high-ranking officials ng CPP-NPA sa Bicolan. That was attributed doon sa mga sumbong kang mga tao duman through cellphones, kung sa ining nire-relay na ang presensya kang armado yaon, and then nagre-response din ng sa tuyang uniform troops, PNP, yung army, kaya na-encounter sinda or nadadakop sa. So ini pong mga pagkondisyon din yung mga pagtitits-in, medyo malakay naman sila, takon biglang tarakawon sila dyan kan militar. Iyo po, yung po. Nagre-relay kayo pero minsan dahil talaga maiwasan. Sa mismo pong mga supporters nila dati, and then yung mga kairibanan nila dati, yun na po nagsusumbong. So madali na sindang matuntun. Unlike before, talagang nagigirong, mayo talaga nagsasabi, nagsusumbong. Kaya dura nang operate ka ito kang mga soldados, masakitan ng maray na matuntun sinda. Pero ngunyan ibaon ng maray. So basta igwang presensya, may matex lang, may masumbong, talagang na-encounter sinda. Opo. Thank you, sir. Thank you. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Back to you. Opo, back to you, Carlo. Yes, Sir Dean. May sarap po ang kaputan kay Sir John Paul. Sir, in terms of recruitment kang mga tuwang sa luwas, kumusta ang monitoring kang Philippine Army? Igo sinda nag-attempt sinda mga recruit lalo na duman sa mga minors. Kaso nga alimbawa nangyari sa Sorso doon sa EDSA. Igwang attempt na nag-recruit pero sinumbong mismo ka itong mga magurang duman sa area. Kaya na-encounter na naman sinda. Igo sindang attempt kasi ang nangyayari nga aram na ninda na nagluluya na sinda. Very desperate na sila na mag-recruit. Even the minors, nire-recruit nila. Pero dahil na hinahayaan kang mga tao. Kaya sinusumbong na lang sila. And then, yun, na-encounter natin sila. Yes, sir. Hindi po, sir, sa Coastal Barangay kang Lagunoy. May mga nahiling pwedeng presensya kang mga rebelde. Sir, kumusta ang sa yung pagbabantay dyan sa lugar na yan? Sabi ko nga Carlo, continuous pa rin kita. May mga units dyan. For instance, sa Lagunoy, igwa dyan 83rd ID, na nagmomonitor at nag-ooperate yan. Continuous pa rin kita sa pag-conduct ng operations. Ang inahalata na lang magkaturutugma si mga report and then may encounters in them. Yes, sir. Sir, thank you. Thank you sa tinawag mo sa OKFM Naga sa informasyon ay tinawag mo sa mga pardaong gano'n. So, Sir Ervin, yes po. Merry Christmas po sa thank you po. Sir Ervin, Sir Dave, yan po ang sa kuling sa informasyon. Nakaulit po ko niya na pagkaga si Captain John Paul Villesa ang parapayag kang 19th Patrol Division kang Philippine Army. And antes kita magparam, paabutan mo na ng happy birthday sa kuling ina. Nag-celebrate mo niyan sa iyang 60th birthday si Miss Irma Baldosa. So, yun muna po, Sir Ervin and Sir Dave, sa kuling sa informasyon. Ang baretang yan, kapag tutuya kang Rice 3-in-1 Kojic Soap para sa 97.5 OKFM. Ini po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat, Carlo Baldosa. Tama itong mensahe ni Kapitan John Paul Villesa. Partaram kan Philippine Army digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Ano kita magprairiwal? Ano ta magparabaranilan? Atang dipisilo na napon ng bagas, ang panira, sige pa nga kita ng iriwal. Kaya, dahil nga para iriwal, dapat magkasaro na taan insurgency problem partner,
panahon pa ni Bernabe Buscaino. Kuyang pasa na kita. Aki yung pakitang Amerika na magpumpuon yan si PNP. Oy, makakuyan mo na kita, partner. Maparapol lang kita. Tabado na nindo, pagal na kita ka paparapol ay day masurinderan na Cabral, Bicolandia Supermart. Palaban an palaban an pampremyo digdi sa OK FM. Okay, uni po, samuyang kahaputan ngunyan na aldaw. Ano kakusog ang linog na nangyari duman sa Kalatagan, Batangas, subagong aga, sigun sa Pibolks? Yan. Simple lang yan ha. Kumpirang bista piga orotro. Si anunsyo ka na Pibok, si Rima na si anunsyong na-pick up ta sa nagkakapirang media outlet duman po sa Manila. Ano kakusog si linog na namatian kan mga taga Metro Manila Kasubago na ang sentro nga ni iyo ang Kalatagan na Batangas. Magapod lang sa Samoya, Sinman, na Manggana, nin na mga grocery items. So ipabutan ko pa ng good morning. Ansa ko yung bayaw na si Engineer Dodong Chavez, yaon sila duman sa Erika. Duman sa manugang niya si Dr. Abel. Yan, pabutan taning good morning ang mga taga-Erika. Maray na ramrag kaninyong amin. Merry Christmas and Happy New Year. Siton Erika. At pamlugod nasa maray kamong kamugtakan. Siriman na marayan panahon. Diyan sa Erika City. May nag-text di. Kadakol da partner nagbakaling paputok. Dahil nga nangungulugan na ako mo maluya si Portukan Kasubanggi, pigre-reserva lang yan sa pagsabat ka New Year. Pagsabat ka New Year, diyan kita makakadang ng Portukan. May caller na partner. Okay, hello. Good morning po. Good morning. Si Isay po ining nasa linya. Si Hazel Lebranda po. Oy, Hazel, inayan volume kan monitor mo ta. Medyo nag-feedback ano. Kadit lang. Okay na po. Sige. So, Hazel, ano to? Lebranda? Lebranda po. Lebranda. Taga saan ka, Tabi Hazel? Taga Milaor po. Milaor. So, ano po ang kasimbagan mo sa Samoyang Hapot na kung ano kakusog? Si Linog Kasubago, duman sa Kalatagan, Batangas, sigon sa Pibol. 6.7 po. 6.7. Garo dapat kini medyo accurate niya. Kuyan, nagsubra kang kuyan, pirang numero ano? 6.3 po pala. 6.3. 6.3. Okay. Yan. Ano partner, consider tan eh. Ayun, nata Christmas. Ayo, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas, ma'am po. Tama-tama, may New Yearan pa kamo. Ano? Salamat po. Ayan. Oy, inabot na po kita ng oras para magparam sa programa. Salamat na lang ka na sa idong pagantabay. At yan, na maunoy-unoy si Mama Olive sa programa. Papa Bert, i-announce mo at yan sa programa mo kung ano ang i-advise mong marina panira na mahali ka na sobrang umoy, hali sa pagparakakanta ng mga malalanang mga putahe. Ano ang bagay na ipanira mo niya na udto. Ano, mahali ka na sobrang maray na umoy, kan mga pigparakakanta kan mga nakaaging aldaw. Partner, oy, kaso banggi pala na pabuta ko ning good morning si Fiscal Alan Fernando saka si Joel Burha garo dahil na ko nahalat itong blue label na pigtitilam-tilamang ko garo na rimati na kaso banggi ano. Doon niya ako bubukasan niyang blue label na yan ma-tim-tim ako ng kadit. Ay, kuya na pala. Kuya na, narimati na kaso banggi. Narimati na palang kaso banggi. Kaya piling ka nabutong ko, kuya na lang, Miguelito. Tanduay. Miguelito. Inabot na po kita rin oras para magparam sa programa. Salamat na lang ka na sa inyo pagkantabay. Ini po si Dave Baduliano. Ini man po, si Ervin Borja nagpapasalamat kan sa inyo pong paghinanyog. Si Dave Doliano as in Ervin Borja ang Riding in Tandem.
nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem, naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama, maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo, mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kaiba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Gusto ko, okay ka. Ang Registration of Ownership of Agricultural, Fisheries Machinery and Equipment o ROAME ay isang pagpaparehistro ng pag-aaring bago o dating gamit na makinarya sa pagsasaka at pangingisda. Sino ang dapat magparehistro? Magsasakang may-ari ng makinarya o equipment, rehistradong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka, pag-aari ng gobyerno at pribadong korporasyon na nakarehistro sa SEC, DTI, DOLE o CDA. Benepisyo ng ROAME. Maaaring makakuha ng insentibo o subsidiya. Maaaring gawing kolateral sa pag-utang. Maaaring mapadali ang paghanap sakaling mawala ang makinarya. Maaaring makinabang sa mga pangkomunidad o pambayang serbisyo. Pagkakaroon ng insurance, halimbawa, Registry System for Basic Sectors in Agriculture para sa mga